Adiknya kan lagi demam sama batuk, jadi mau kita bawa ke puskesmas ya, ke klinik rumah sakit kecil untuk berobat. Ikuti kita ya. Ayo Nara. Kepala tutup mukanya mana? Oke, udah nyampe. Mana mas kacamata kakak, sini. Gimana nih kakak? Oh, adik berobat. Berobat adik? Ya. Ukur dulu suhunya adik ya. Ya. Ukur dulu mana? 37,8. Matanya cuma Luis, kenapa? Dia mau lihat mana? Mata satu lagi. Berobat juga? Apa? Tangan gini. Apa keluhannya? Batuk sama demam? Siap diperiksa. Adik sama kakak Nara sudah diperiksa. Jadi kita tinggal nunggu apa nak? Obat. Kita nunggu di farmasinya lagi dibuat. Ini sudah selesai berobat. Ini obat Naomi sama Naura. Kita mau siap-siap mau pulang. Oke.